Абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Баҭал Ҳагәышь иазгәеиҭеит, абызшәазы азакәан 2007 шықәсазы ишрыдыркылазгьы, иахьа уажәраанӡа уи аус ауа ишыҟамлаз. Ҳара азакәан ҳаԥсахӡом, иаҳҭаху ҳбызшәа аҩаӡара ашьҭыхра ауп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы даԥсыуоума, мамзаргьы даҽа милаҭк деиуоума, дчынуаҩны даныҟала аԥсуа бызшәа идыруазароуп, иҳәеит ахантәаҩы. Ирылагоит абызшәа аҩаӡара аилкааразы агәаҭарақәа. Аԥхьа иргыланы аԥсшәа аԥхьа ургылароуп, ачынуаҩ иҿы анеира азыҳәан, чынуаҩыс уҟаларц азыҳәан. Аԥсшәа шԥа? Иахьатәи ҳаԥсшәа х-ҳаракыракала иаҳшеит ҳара. Аԥсшәа аԥхьашьа здыруа, аиҭагашьа здыруа, уи акы. Уи актәи аҩаӡара. Уи асертификат иоуеит, актәи аҩаӡара ҳәа. Иҟоуп аҩбатәи аҩаӡара. Ауаҩы ԥсышәалагьы дхәыцуеит, ихатәы занааҭала дцәажәоит. Уа декономистзар, аекономика бызшәала ацәажәара алшара имазароуп. Зиндырҩызар, зин бызшәа терминологиала ацәажәара азин илшозароуп. Ажәакала, дасу изанааҭла ԥсышәала ацәажәаратә ҭагылазаашьа аҟаҵара. Иҟоуп ахԥатәи аҩаӡара, уи аҩаӡара апрезидент иоума, авице-президент иоума, аԥыза-министр иоума, мамзаргьы апарламент аиҳаб иоума, рызегьы ирымазароуп. Иарбан зҵааразаалак дара аҭак ҟарҵароуп, иарбан зҵааразаалак атерминологиақәа рдыруазароуп, уи азыҳәан уи аҳаракыра дара рҟынӡа инагатәуп. Абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнаго аусурақәа маҷым, еиҭаргахьеит ахәыҷқәа рзы амультфильмқәа, арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи алархәны аиԥыларақәа мҩаԥыргоит, ирыгу-ирыбзоу ҭҵааны иахьынӡалшо аҭагылазаашьа арҽеиразы ацхыраара рырҭоит. Абызшәа зҵарц зҭаху ачынуаа ракәзар, хәыда-ԥсада ирзеиҿкаауп акурсқәа, урҭ рышьҭахь ачынуаа аԥышәара дырҭины рыҩаӡара иаҵанакуа асертификатқәа рыҭалатәуп, иҳәеит Баҭал Ҳагәышь. Ҳара иахьа абызшәазы иҟоу аҭагылазаашьа арҽеиразы ҳацхырааҩцәоуп, иҳәеит иара. Ҳарҭ аӡәгьы усура дамҳхӡом, ҳара акадрқәа рҟәшаҟны ҳаҟаӡам ҳарҭ. Ҳара аҭагылазаашьа раҳҳәоит иахьынӡаҟоу азакәан аус ауртә анаҩс. Ҳара абраҟа иалаагылеит абарҭ ақәҵарақәа, ҩышықәса, хышықәса рыҩнуҵаҟа аҭагылазаашьа ҟаҳҵар ҳҭахуп, аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан аус ауртә. Ҩышықәса, хышықәса ирылагӡаны дарбанзаалак ачынуаҩ аԥсуа бызшәа иҵартә алшара имоуп. Дырхысуеит дасу изанааҭ иадҳәаланы ишьақәыргылоу акомиссиа злахәу аԥышәаратә тестқәа акомпиутер аҟны. Аԥышәара шиҭиз ала, асертификат змам ачынуаҩ аҳәынҭқарратә маҵураҿы аусура азин имаӡам, иҳәеит Баҭал Ҳагәышь. Нас ауаҩы аԥсшәа зҵар зҭахым изыруеи? Наскьаргоит, издыруа днеиуеит. Ус иҟалароуп. Атестқәа рҭакқәа ҟазҵаз аҭагылазаашьа иоуеит аицәажәарахь анеира. Атестқәа рҭакқәа ҟазымҵаз, уа акомпиутер иаҳәоит, иузымҭиӡеит ҳәа, уи иҽазыҟаиҵоит, даҽа шықәсыбжак ма шықәсык рыҩнуҵҟа исҵеит ҳәа анигәахәа аамҭазы, ауаҩы азин имоуп дааины ианиҭаху иҭирц. Иахьазы раионцыԥхьаӡа ареферент аиҭагаҩцәеи ареферент аусеилыргаҩцәеи радыԥхьалара иаҿуп. Иара убас еиқәыршәоуп аусеилыргаратә жәар аелектронтә вариант, иаарласны ажәар шәҟәны аҭыжьра алыршахоит. Аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны абызшәатә политиказы аилак имҩаԥнаго аусурақәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшып ҳәа агәыӷра имоуп Баҭал Ҳагәышь. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.